Talofa atu i lenei taeao le Aso Faraile, ae alo mai ia o se faaopoopoga foi lenei o tatou tala fou. I tala tomua, e 90 kalama le mamafa o laau faasaina marijuana na aveesea mai le Ofisa o Tiute i le aso Lua o le vaiaso lenei i le malae vaalele i Faleolo. I le pepa o faamatalaga ma le Ofisa o Tiute, o lo o faailoa ai le 6 o fagu o lo o i ai nei fualaau faasaina ma marijuana faatasi ma pepa e faaaoga e taai ai nei fualaau faasaina. O le faailoga vaaia lea o le mataitu lea e le aufaigaluega o le Ofisa o Tiute o Malae Vaalele ina ia mautinoa le taofia ma aveesea o nei fualaau faasaina ua faatuputupulaia le ofi mai i totonu o le atunuu. I nisi o tala, i le feiloaiga ma le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Leuatea Schmidt, na ia saunoa ai, ua amata ona savali le Malo i laasaga mulimuli o nisi o suesuega e ala i tagata faigaluega, ma aloaia ai loa le faamalosia o totogi amata o so o se tagata faigaluega i le $6. Saunoa le Taitai o le atunuu o le vaega lenei, o se tasi o fuafuaga e faataatia mai e le Malo mai lava i le tausaga ua mavae, i ana folafolaga. O lo o talia nei le maliega mai le Kapeneta e aloaia ai lenei faamoemoe taua a le Malo. O lo o faaauau pea le motusia soo ai o le eletise e pei ona molimauina i nisi o vaega o le atunuu. O le mataupu lenei, na amata mai lava i le tausaga ua mavae, le pagatia o Samoa i lenei faafitauli. O lo o talia pea se taimi e toe faaleleia ai afi eletise o lo o faaletonu, e pei ona aumai nisi o afi faafaigaluega e fesoasoani e faaoo le eletise i maota ma laoa o le atunuu, e talia le taimi e faaleleia ai afi eletise. E oo mai lava i le taimi lenei e le o toe i ai lava se faamatalaga lata mai i se taimi mautū e i ai se fuafuaga e faaleleia ai le itu tau malosiaga tau eletise. I tala mulimuli, o le aso e faataunuuina ai se fonotaga faapitoa ma sui o auvaa taitasi o lo o i ai le naunautaiga e fia tauva ai i le tuuga fautasi o le faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa i lenei tausaga. O le toe faaauau ai lea o nisi o polokalame a le Malo e ala i le faamanatuina o le Tutoatasi o le saolotoga o le atunuu. O le a faia lenei fonotaga i le potufono o le Ofisa Autu o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i le itula o le 8:30 i le taeao nei. O tatou tala fou na mo lenei aso Faraile, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. Tofa soifua.